Rimchaksoa sakantikon Sukrobar attamni A·chik koborona. Da·al September-ni 7 tarik, 2022 Sukrobar attam. Sakantinan attam nam. Da·alo na·simangna adita A·chik a·songni aro dingtang dingtang koborrangko ra·baaha. Da·o koborko joljol knatime ra·angskana. Da·o skanggipa koborko joljol knatimangna. Dingtang dingtang man·a nanggnirango sorkario dabie jingjengatenggipa skigiparangni kosako chelchakgiparangni tear gas-rangko goani ja·man BJP-ni MLA Pa A.L. Hek mija Bristibar salo a·dokni Home Minister Pa Lahkmen Rymbui-ko kamko watchina gita agananiko social media-rangoba dakangaha. Skigiparang ua somoio an·tangtangni man·gninasa maming golmalko ka·gija tom·tome jingjengatokengachim, indake ong·engoba darangni kosakoba uamang ong·gijako dakna miksonggipade ong·jachim ineba ua agananiko dakangaha. Indiba bi·sa desa aro me·chik skigiparangni gimik dongpaengon uamangni kosako tear gas-rangko godapaniara namen ka·saninggijani aro kragija kamrang ong·chongmota ine Pa Hek parakataniko dakangskaha. Ian ong·gijagipa kamko ka·anina Home Minister kamtangko watna nanga aro doltangoniba aganaha. Uni gimin ka·saninggijaba dakani kamtangko watchina gita Home Minister-ko aganaba aganaha aro mol·molpana nangnike Pa Hek iani gimin agandapangkuaha. Indake ong·engon Home Minister-ni kamrangko wate on·jagenchimode BJP dolni sorkari baksa bakrimaniko dingtangkujoa aro uamangni gisepo jekon skango tik ka·grikahachim uan ong·angkuaigen ineba Pa Hek aganchakaniko dakangskaha. Da·o joljol minggipin koborko knatime ra·angskana. Army Service Corps-ni chang 11-gipa reunion aro chang 262-gipa Corps Day-ko maniani bak gita motorcycle-rangko sale re·jomenggipa Tornadoes dol Sukrobar salo Meghalaya a·dokni skotong songjinma Shillong-ona sokbaaniko nikna gita man·skaha. A·songna dangdike on·anio janggi tangtangko gimatna nanggipa Army Service Corps-ni sipairangko gisiko ra·na aro mande ra·pilskaniko dakna gita ia Tornadoes dol India a·songni salgro salaram a·dokni kilometer 2500 ong·gipa ramako sal 22-na re·jomenga aro ia sipairangni re·anggipa October 9 tarik dipet motorcycle-rango Tezpur-oni re·chakatbaenba Sukrobar salo Shillong songjinmaona sokbaaha ine nikna gita man·skaengon Army Service Corps-ni motorcycle sale mesokgipa Tornadoes dolni 1967 bilsio a·bachengatahachim aro ia sipai dolni aiao inmanbegipa kamchi da·o dipet ming 32 world record-rangko man·aha ine nikna gita man·skaha. Indake ong·engon kilometer 200 ba 2500 ong·gipa ramako motorcycle-rango re·jomaniko Major Rama Venkat aro Captain A.S. Garewal dilenga aro ia dolo gimik sak 15 bike salgipa sipairang bakko ra·angaha. Ia sipairang Shillong songjinmani War Memorial-o sianggipa aro sianggimin sipairangko dingtangmancha mande ra·pilskanirangko dakanggen aro October 9 tariko Shillong songjinmaona re·angtokanggen ine agananiko dakangskaha. Da·o joljol minggipin koborko knatime ra·angskana. Jingjengatenggipa skigipani dolni mija Bristibar salo Shillong-o Main Secretariat ning·achi napdrani am·tokani a·sel golmalrang dal·en ong·ahanina ja·mano a·dokni Education Minister Pa Lahkmen Rymbui ia obostako ong·anina suk ong·chakjae skigiparangni bilsirang batahaoba uamangna ka·sachakani gita Meghalaya Teacher Eligibility Test ba MTET porikako sepiltaina cholrangko on·anggen ine jingjengatenggipa dolko Sukrobar salo ka·dongatanirangko Pa Lahkmen Rymbui on·aniko aganangaha. Golmal ong·enggipa biapo tear gas-rangko jakkalani bidingo aganangengon unsalo police aro jingjengatenggipa dolgnini gisepo maianmancha ong·ahachim. Sandiatanirangko dake uni report-ko on·china gita Home Minister District Administration-ko ge·etaniko on·angskaha. Section 144-ni niamko ra·gatatan baksana ning·achi napdrana gita uamangni bilrangko on·jahachim. Uni gimin obostani gimin sandianiko dake uni report-ko on·china gita aganaha aro report-rango pangchakesa jekoba dakna man·gen ineba Rymbui janapataha. Ia pilakan obostarangko ong·genchimoba, contractual skigiparangni ong·enggipa jingjengatenggipa dol Secretariat Office mikkango janggi donga dipet jingjengatangkuna tik ka·angskaha ine koborna parakataha. Da·atamni koborrangde iarangsan, nisoenggipa sakantikon mitela. Na·simang ia channel-oniko salantian koborrangko nisona ba niksona gita man·gen. Jemangan ia channel-ko subscribe ka·kuja aro channel-ona re·bagital mande ong·genchim ong·a ong·ode, channel-ko subscribe ka·na gualnabe, jedakode na·simang gital gital koborrangko nisotaina gita aro salantio niksona gita man·gen. Nisoenggipa sakantikon mitela aro sakantinan attamnam.